This is a check. Bariye. Jado. Ingo nga. Jado ingo. Apana kugumuhenda abantu gutera ibiti. Biramba. Jado, come here. Jado ari mu bazungu anywa Chivas. Ageze muri Afrika ni Boki. Jado ingo. Jado ndabivuge ingo. Jado. Take it. This is belong to you. Umbeleza nifata runo rugendo nahuye n'umupolisi aramagarika. Acavuze filime ngo chanda hagarara. Acarambwira ati take your car behind scene. Ameza mata kwicara yo. Acambwira ngo where is your ceinture to protect you? Umbeleza jace namubwira ati ceinture ndayambaye. Acambwira ngo iri he. Nanje kubera ibintu by'imiduga ntavyo menyeye amakinga n'imburuwe. Kumbe yambaza ceinture ya security. Nanje nkamubwira ko nayambaye kumbe nizigiye yo kwipantara. Ndamurika amatara acambwira ngo amatara siyo. Ndambwira ati niyo. This is true. Hello. Tuananye. Imanda kweli. Era. Niki. Dr. Kraut fatira. Nawe fatira. Abantu bamfotorera ndi nyuma yabo. Turatoka. Kama utabivuga nibatwereke icyo wabahaye none bivuga Kigingi mwembe turabe ibyo wabahaye. Umiriza jewe igihe bahagaritse kubaga inyama z'inka n'impene nari nunze imbwa. Ako kabwa kera derere bwira mugenzi wawe ngo derere. Bamaze guhagarika inka nta kindi kintu kashobora kujya atari inka n'impene. Ububenzi bwaciye bugwira kujya gatatu. Bwira mugenzi wawe ngo ububenzi ntushobora kubivuga kwera wicaranye n'umudiaspora mu mandi. Umiriza rero ako kabwa bamaze guhagarika inyama narakagaburiye ivoka kagaca gacira, nakagaburira ikijumbu kagakubita swata. Ariko rero gaca karamanuka ibiro, gaca karonda kagira imisaya imeze ngo. Iyo misaya rero kagize aho nciye bagahamagara bakevya umusaya. Ariko nkarabizi izindi mbwa zo mu yandi makaritier nkabona ziravyibushe. Ndamedita, qu'est-ce qui se passe alors? Que mon chien, il a déjà diminué le kilogramme. Mais après cela, j'ai été étonné alors. Ariko ndababwira ikintu kimwe. Ako kabwa karangira ikintu cyane gose. Sikamera amashane. Ndaza kubandanya kubabwira ibindi. Aho ndababwira ikintu kimwe. Sikamera amashine rero. Umiriza ariko iyo shati barabwira ikintu kimwe kubyakeye shati. Namenze. Umiriza abantu b'abamekanisiye mu buyenzi nibo bantu ba mbere bafise amateka. Vuga ngo amateka. Ejo niko ndatembera mu buyenzi naciye mbona ati ari imodoka yanjye nkeneye gukoresha ndimo. Iragashitse mu buyenzi. Bariko barayikora. Cyamba mu kuganira na de garage. De garage arambwira ati ingo dushike muhiri wanje uhabone. Niwo bita Mutima yego. Ingo dushike wanje uhabone. Cyanda kambakinga. Ndandinja indani. Ariko shitseyo mumeze ikintu kimwe cyabaye. None kunwenga. Do you not speak English very well? So can you talk for me? Umiriza rero shitseyo uwo mumekanishe yaranangaje uwo mudegaraje. Twicaye ku gatoya. Agize ukimereza. Nasiye mbona imeza yiwe yanditse ko ngo Made in
Ukraine. J'étais étonné. Umviriza ikintu cyabaye n'abakindi ngeze uku ndabyo ku ruhande mbona ya meza munsi ikozwe mu ipine ndarondera iryo pine ryarige muri ko meruka kuri indege nje Kampala cyandi baza mu mutwe ati mbega none kiri pine ry'indege riri ngaha n'abantu bo muri Ukraine bateye ibomba indege ipine ricererwa mu Buyenzi ndahora ariko ngize uku mu mwanya aca yatsitara mbona hatse feruki ndabaza ati none mu Buyenzi ibintu byose baremvanta umviriza mu Buyenzi niho hantu wa mbere ushobora kurondera umugore apima ibiro 500 ngagara mu ndwi ifusa zibiri ziragarega n'intore ntizihera mu ngagara niho hantu wonyine kwibona itakwa ry'impene Lihara. Ndabaje. Oya ubiriza. Umubeshi. Wowe mu bantu ba mbere bakunda kuvuga ngo basubire babaginya. Wowe kuma bazinya muragura mirobo. Sombiriza. Yusufu n'indagara. Yusufu n'indagara ubiriza. Gukomera amashi abantu b'abakiswa. Ubiriza abantu b'abakiswa nibo bantu ba mbere bavyara cyane bavyara inahekana oya sijukona benshi ndaguhinyutse umbiriza uyu mwanya twe turongo wo guteramira mu kabare we nateramira muri mu mwanya wo kuduza icupa we naduza pya allo ndabashe none uyu mugabo wabasinziriye gatoya ugatora telefone yiwe ufise umunota umwe urabahe oya murabahe umviriza uzohora uraba mu nimero usanga nk'umuntu yanditse ko ngo tucaci uwo muntu azoba ari uwo kwishengero ntuzorindira dufuye ibintu by'amamesaje mugabo usanga nk'umuntu yanditse ko ngo kinyozi uwo muntu azoba mwera umugabo wawe ariko kazosanga wo message inimero yanditsemo zivuga ngo kari woshi azoba yiko umuntu azoba yoza nde azoba yoza oya azoba yoza umugabo wawe kuri Miki Club ibintu bizoba bimeze neza kandi ndazi yuko impande ya Sidiraki ibintu bizoba biryoshe kurusha cyane rero mwamanuye n'ikintu cyo kunerera muze mugire gute munerere kuko after yaho nzocangira mariage nzocangira iki inyuma ya mariage rero namanuye ibice nakuye ko 20% y'abanterera muzoronga umwaka wose wo kuzamuranza kugira iki kunemberera abashaka barara allo jewe rero sawa ubiriza abahungu ndabahinduye abahungu bariko baratamba iyo ndirimbo ndabahinduye kubera hari n'abisilamu hari n'abisilamu bariko barambenda nabarakijya ni watamba cyane umuntu avuze ishati yanje
nterera ijana. Umuntu afise brochette yani ngomba ndayifuye. Nasanga avuye ko brochette imwe akaba kimorosi imwe cyane musohora. Zana tungande zana. Landry zana. Nabazi ikintu kimwe. Iyi brochette ngiyinjirana benshi bambwiye ngo jewe ndakunda kujya ubundi ndakunda kujya. Bene bacu brochette yanje bayihenduye. Kandi yakuye kimoroso y'umutima. Brother ni shati yanje. Imuzu wambaye ziragoroye mugabo uri kutanga amahera y'amarundi. Midora. Chamidora nifite ibibazo mu muryango twarete yuzuye nice nimba. Ene wacu mwiriza amahera yo kwimara amazi imbere y'abademu. Oya mangwa nuyitora. No take it. Allo. Tunazenga. Tubanani. Abantu bagomba ko tubandanya bicare ngaho kugira ngo bazanire facture. Igihe zahindutse. Jeje. Mwabonye ingaruka y'umuti w'umugore. Ugomba kuguruka n'itiha. Nagwaka. Uramuti cyo wikurira ko gapi. Abo gasigaho. Amashimeshi. Naryohewe. Arashoboye. Ananiwe ko ashoboye kuzamuka neza. Afise igiteramo igerekerezo rya 28 muzobere kumushyigikira kuri niki. Musokayo. Umukomera amashimeshi masigeko. Asaba kumusema kudania makosi endele. Tubaganye. Yasoki